Dengan Bapak siapa? Suratman. Bapak Suratman dari mana Pak? Dari Tanjung Suma. Tanjung Kesuma, Kecamatan Purbalinggo ya, Kabupaten Lampung Timur ya Pak ya. Bapak Suratman apa pekerjaannya Pak? Pekerjaan tani. Tani ya Pak ya. Oh iya, Bapak tadi ketika kesini niatnya ingin berobat. Apa saja yang dirasakan tadi Pak? Yang dirasakan tadi tuh batuk, sama kaki ini tebal. Tebal, terus apa lagi? Dia diabetes. Begitu. Tadi Bapak ada beberapa menit di terapi ya sama terapis. Setelah di terapi apa yang dirasakan Bapak? Sekarang ini ya sementara ini nggak ada keluhan. Sementara ini. Untuk kaki ya sudah 25% berkurang. Sudah 25% berkurang. Tadi yang rasanya tebal seperti nggak berfungsi, alhamdulillah sekarang sudah terasa ya Pak ya. Alhamdulillah. Kemudian untuk batuk gimana Bapak? Batuk nih ya dari jam berapa tadi sampai sekarang belum batuk. Belum batuk, alhamdulillah. Ini harus disyukuri. Jadi apa yang Bapak rasakan ini harus disyukuri, sekecil apapun perubahan itu, mudah-mudahan nanti membawa kesembuhan untuk Bapak ya Pak ya. Tetap semangat Bapak Suratman, mudah-mudahan selalu sehat ya Pak. Terima kasih Bapak.